Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah maghrib, sininna umma selleng malebbi pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Loni mai pada pangolosi asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia apatiroang simatanami to pada engka hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, rigau engkata pada purasi passilennerengngi seddi pakkasiwiang parellutta, iyanaritu sempajang mangaribita nasibawai berejama. Makkutoparo memang tenriallupai simata engkaki massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji akkacuereng sukkuta ri lino, lebbi-lebbipa untuk asalamakengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Lagi-lagi malam ini adalah malam Jumat, ya. Terkhusus salawae maladdepiha naanjurkan Nabitta ipamegai ritu massalawa lao ri alena ri wenninna nennia ri essona Jumat. Sininna umma selleng malebbi pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, makkukkuehe engkaki ri lalenna uleng malebbi'e. Iyanaritu uleng Zulhijjah. Nennia pemeng engkaki ri 10 wenni pammulanna. Ya. 10 wenni pammulanna Zulhijjah, punnai pallebbireng khusus pole ri wettu ri lainnae. Ya. Iyarega nato makkeda, 10 Zulhijjah ini Allah lebih cinta terhadap segala aktivitas ibadah hambanya. Dimaladde ritu napuji Puang Allah Ta'ala pakkasiang engkae ripapole ri lalenna iye 10 pammulanna Zulhijjah. Jadi ulenna uleng malebbi, uleng ritellae Ashhurun Hurum. Jadi 4 bulan yang masuk pada bulan-bulan mulia, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan Rajab. Nah, kemudian engkaki ri lalenna uleng Zulhijjah 10 malam pertama. Ya. Dua haddese'na Nabitta rampei ri tujunna pappojinna Puang Allah Ta'ala ri sesena ritu pakkasiang engkae napapole atanna ri lalenna iye wettu. Ya. Pertama, makkeda Nabitta, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, ya, min hadzihil ayyamil ashr." Degaga seddi esso amala saleh, amala madeceng engkae ripapole ri lalenna, maserro napoji Puang Allah Ta'ala pole ri 10 wenninna Zulhijjah. Ya. Seddi pi haddese'na Puang Nabitta ri lainnae ri makkenana ritu, "Ma min ayyamin." Ya. Degaga seddi esso ahabbu ilallah, lebbi maserro napoji Puang Allah Ta'ala, ayyuta'abbada fiha, ya, min asyri Zilhijjah. Degaga esso maserro napoji Puang Allah Ta'ala, massompa ri alena, ya, menghambakan diri kepadanya di dalam hari-hari itu, pole ri 10 pammulanna Zulhijjah. Bahkan makkedai Nabitta ri lalenna haddese'na, "Ya'dilu kullu yaumi, kullu saumi, ya, ya'dilu siyamu kulli yaumin minha ka siyami sanah." Nawale'i Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, siddi puasa ri lalenna nasaba pada-padai puasa sitaungnge. Ya. "Wa qiyamu kulli lailatin minha ka qiyami lailatil qadar." Nennia ritu sempajang engkae ritottongeng ri lalenna wenninna, tungke-tungke ri lalenna wennie ro engkaki massempajang, pada narekko massempajangki ri wenninna Lailatul Qadar. Nah, ini yang luar biasa ini. Iro yaseng pallebbireng. Ya. Ya'dilu, ya, saumu kulli yaumin minha ka siyami sanah. Nawale'i Puang Allah Ta'ala tungke-tungke puasai ri lalenna pada ko to mappuasa sitaung. Wa qiyamu kulli lailatin minha ka qiyami lailatil qadar. Sempajang engkae ripapole ri wenninna, pada narekko to massempajang ri wenninna Lailatul Qadar. Ya, jadi ero alebbirenna wettu engkae ritu ripunnai makkokkoe. Ya. Jadi, pernyataan pertama dari hadis Nabi yaitu ayyuta'abbada fiha. Jadi, pakkasiang agi-agi ripapole ri lalenna, napoji Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi saya katakan bahwa 10 pertama Zulhijjah ini adalah waktu yang penuh dengan cinta. Ya. Wettu maserro napoji Puang Allah Ta'ala ri tujunna ritu pakkasiwiatta. Ya. Saya mengambil perumpamaan. Ya. Duae to sipuji. Ya. Memberikan hadiah kepada orang yang dicintainya. Ya. Ya, misalna, yero oranewe nalengi hadiah yero sibawanna makkunraie, ya, newai sipuji. Makkeda yero oranewe, jangan lihat dari harganya, ya, tapi lihatlah seberapa besar perhatianku sama kamu. Iyaro makkunraie nasaba natarimai, nasaba pabbere pole ri tu ripujinna, betul-betul de natangnge makkeda siaga engke'na iya gagae. Iya, mungkin harganya biasa-biasa saja, tapi diterima dengan cinta, pemberiannya sangat luar biasa. Ya, dikasih setangkai bunga. Coba cium bunganya, harum atau tidak. Nasaba to mappuji, namu de naharum, makkeda tu harumnya. Toh? Berapa harganya? 15.000. Tapi kalau dia beli sendiri, beda dengan pemberian orang yang mencintainya. Jadi, namutu yulle melli aga-aga, narekko tauwe malekki hadiah, sangat berharga itu hadiah yang diberikan kepada kita. Iya. Ya, pada-padanna matu, ye, kau puraki malleppe, makkarobaki. Ya, jadi ero daging akkarobatta ero tabbage tellui. Ya. Sepertiga idi tau makkarobae, silahkan dinikmati bersama keluarga. Ya, sepertiganya lagi sedekahkan. Ada fakir, ada miskin. Yang sepertiga itu boleh dihadiahkan. Niga yero yaleng hadiah, mungkin saja teman kita yang juga mampu membeli daging. Tapi narekko yalengngi hadiah, makkeda yero sibawatta, "Wae, naperhatikan tongengka iya anggotaku e. Nalekka daging." Padahal mungkin hari-harinya dia biasa beli makan daging. Tapi nasaba pabbere, dia merasa sangat diperhatikan. Ya, tinggi harganya itu pemberian orang. Ya, walaupun tidak seberapa harganya, tapi perhatiannya, ya, ada rasa kasih sayangnya. Iyami narekko sibawatta yero orang yang mampu berkurban, tapi de nakkaroba alena, makkedaka, "Wedding muatu yabbonga-bongai, yaleng daging sitangngana sitangnga kiloe." Ya. Apakah dia senang? Bisa jadi dia merasa jengkel. Ya, wedding jaji makkeda, "We, toga anggotae mabbere daging. Sitangngana mi sitangnga kiloe." Siagami. Makkeda iyaro sibawanna, "We, silessureng. Tannia je bangsamu sitongenna maelo ibageang daging. Ikomi wedding maggere mubagea-bageang tau mapparelluangnge. Engko tue bali bolae he. Ya, de kasi, yarega jarang iyaro manre daging. Tania bangsamu melo yaleng." Tapi itulah hikmahnya hadiah untuk memancing orang. Bagaimana dia senang diberi, dia punya kemampuan, bagaimana dia berbagi kepada orang lain juga. Ya. Nah, kemudian hadiah itu, Bapak Ibu, itu untuk penambah, ya, keakraban atau kasih sayang di antara kita. Ya, termasuk kita pasangan suami istri, ya, sekali-sekali beri kejutan kepada pasanganta. Ya. Ko engka beneta iyaro tuli natangnga HP-na, we, koleksi ulaweng mani je tuli naita beneku kasi. De apa pa nangka wellingengngi ulaweng. Diam-diam kita ke toko emas. Belikan dia. Woi, makkeda, "Woi, terima kasih bapakna." Ya, dia senang sekali. Seng, wetta ladde ni naseng ucinnai. Ya, kasih hadiah. Ya. Jadi hadiah itu tidak tergantung siaga egana ero, hargana, engkena, tapi bukti perhatian kita. Di perhatian kita. Ye nanang ye, bagaimana Allah menilai ibadah kita itu dengan penuh cinta. Sehingga salat sunnah yang kita kerjakan, qabliyah maghrib, sepertinya seperti biasa-biasa saja. Tapi beda dengan pahala salat sunnah kemarin-kemarin sebelum masuk waktu 10 Zulhijjah ini. Ya, nasaba natangnga iyaro Puang Allah Ta'ala, nasaba maladde napoji iyaro pangampeta, pakkasiwiatta, sikkiritta, ya. Apalagi ibadah puasa yang ada itu jamaah kita masuk Zulhijjah langsung puasa. Ya, karena memang tinggi pahala kita, meskipun tidak dikhususkan makkeda puasa bawang. Ya, mangajiki, ya, massumbang, massidakkaki, ya, kecil tapi rutin. Nah, misalnya ko lalui celengangnge yolota, mungkin saja 1.000, 2.000, tapi rutin setiap saat. Wah, itulah yang berkah. Itulah yang dicintai Allah. Ya, terkadang tidak dipandang seberapa besar sumbangan celengan kita ko to macceleng ko masigi, tapi rutin justru iyaro itangnga rutinnya, ya, keistiqomaannya, kontinuitasnya. Ya, sehingga Allah cinta terhadap amal yang rutin dilakukan meskipun kadarnya kecil. Makkeda Nabitta, "Ahabbu ilallahi adwamuha wa in qalla." Amala napuji Puang Allah Ta'ala, amala mannennungengnge, namuni cedde. Nah, jadi di bulan yang afdal ini kita manfaatkan, ya, manfaatkan. Ya, mudah-mudahan kita semua memperoleh pahala yang besar di waktu yang afdal, waktu yang mulia ini. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tak kalah pentingnya juga kita syiarkan adalah bulan haji ini adalah bulan atau waktu pelaksanaan ibadah haji. Iya. Ako witai ulunna jamaata e, ya melo singega wita jumlana, mapute songkokna sibawa mabolongnge. Iya mabiasa matoka massongkok pute, tapi belum melaksanakan ibadah haji. Tapi jamaata insya Allah, maputeni songkokna, berarti bolehni sapu Baitullah dalam ibadah haji, insya Allah. Adapun yang belum, ya, insya Allah berniatki. Jadi dua tu bawang sara'na ko to melo papole pakkasiang haji. Ya, kita punya niat, niat dulu. Jadi sininna iyaro karesota taniakeng untuk bagaimana bisa mencukupi ONH kita. Ya, ongkos, ya, naik haji. Ya, taniakeng. Ya, tadi, tapi tidak sekedar berniat. Lanjutannya adalah mendaftar. Ya, ko purani manniat, mendaftar ni. Ya, engkana tu itajeng. Engkana itajeng. Kita yang tidak berangkat tahun ini, ya, mungkin belum giliranta untuk dipanggil oleh Allah. Tapi mari kita sedikit mengambil hikmah daripada proses pelaksanaan ibadah haji itu. Ya, iyaro melo e urampe-rampe cedde hikmana iyaro pakeang ihrangnge. Ya. Aga hikmana iyaro pakeang ihrangnge, Bapak Ibu? Terutama ide oranewe. Ya, apa tu di makkunraiye, ya dianjurkan pakaian yang polos. Ya, pada-pada tapake makkukkue. Tapi kita laki-laki ketika melaksanakan ihram, mappamulani mannia umrah kiga atauga sudah ibadah haji, maka harus pakaian yang dikenakan adalah dua helai, ya, dua lampa kain, kain dena pura ijai. Degaga wedding pakeang maddekke ri watakkaleta iyaro pura jai ero. Ya. Ya, sebelum engka yaseng umrah, ya, artinya sebelum pura yalami tu iyaro ibadah umrah ero, umrah sunnah, kita membayangkan, "Ai, kalau lepo irita ro Qur'ane na, pada ko to mallipa, to mallipa na degaga pengamanna ilaleng." Ya, ternyata aman-aman saja. Ya, tapi engka mako kewita e, pakaianna iyaro jamaah haji e, oranewe, ada memang disiapkan, dijual pakaian yang tidak berjahit, tapi bisa membantu mengamankan itu. Ya, moro bawang ero ko mani kesi, makedoi. Saya amati karena kebetulan mertua berangkat tahun ini, makkedaka, "Haji aga taola?" Naseng anu, ifrad. Makkedaka, "Wah, mette-etteki tu pakeang ihram." Naseng pura mettoni naseng yabburui. Ya, 13 taung itajeng taroni iyaro ifrad yala. Apa naseng ko tamattu naseng, pada ko yattungkaimi melanggar, ya, dalam tanda kutip, yattungkaimi rekeng, male iyaro malomoe dengan sengaja membayar dam. Jadi alena nala ifrad, kada kaya hati-hati ki, hati-hati ki. Jadi pas berangkat dari bandara Makassar sudah pakaian ihram. Pas malam tanggal 1 Zulhijjah, malam Sabtu kemarin. Makkedaka lebih tu 10 esso na pakaian ihram ki. Naseng siap. Jadi makkedaka seddi miga anuta. Sipasang miga naseng dua pasang mua, makkedaka cucu. Ako sipasang tu, wah, wedding jaji idi tu manu, ya, mangingi pake tu pake tapa de na iselle, na ya tona ro ipake mapuse. Ya apa makkeda taro sassa jolo na tong pake handuk, pakean lain. Harus. Akko pole tamaki WC we, dibuka saja baru dipakai lagi. Jadi genna mua dua pasang, kadeka oke. Tapi ternyata ada robetan kain yang berbentuk naseng ye ipake naseng supaya de namakedo. Ya, kadeka wacucu. Bagaimana hukumnya terhadap pembimbingnya naseng ama mua gere? Karena sobetan kain untuk bisa ipake mabbebbe, ya, supaya ya de pabbekkeng, ya. Isiwo mi ero gagae, kadeka, ya, aman. Jadi pakaian ihram itu, Bapak Ibu, adalah bagaimana memiskinkan diri kita, ya, menghadap kepada Allah. Iya. Melo iyero pada ko melo ipakasiasi aleta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Hanya dengan dua lampa mi pakeang ipake, makkasiwiang mangolo ku Puangnge. Apalagi sekarang hanya yang pakaian ihram yang boleh masuk di area Ka'bah untuk tawaf. Yang tidak pakaian ihram, nah, di lantai apa itu? Rooftop. Di lantai paling atas. Wah, itu jauh sekali itu kalau mau tawaf lewat lantai paling di atas itu. Ya, tapi engka si oto-oto. Engka si oto-oto naola tauwe. Kadeka hebat tu ye. Jadi wedding mattawafu tauwe. Apa tu ko to malasa makkeda makkereta ki sorong, engka oto. Ke mattawafu. Jadi idi mani, nah, ternyata hikmahnya itu mattawafu walaupun pakai kendaraan, ya itu zikirnya, zikirnya, hikmahnya. Jadi hikmah daripada pakaian ihram itu adalah bagaimana memiskinkan diri, walaupun kita adalah orang kaya. Namu to masagenaki, de to nawedding makkeda iya paggenna bawani iya patallampa pakeakku untuk pakaian ihram. Ya, ipake ero, ya, dua helai. Iyanaro, narekko papole pakkasiang haji tauwe dengan latihan memiskinkan diri di hadapan Allah, nasaba de metto gaga aga-aga ipunnai je ri olona Puang Allah Ta'ala. Pada-pada ero wettu tajaji, lahir tanpa apa-apa, lahir tanpa busana. Ya, dan kita pun akan menghadap kepada Allah, ya, sama dengan dua helai kain. Ya, ko to mate, makkeda, agami iyaro pabbukkuta? Ya, adalah lembaran kain putih yang disebut dengan kaci. Ya, tiga lembar, lima lembar untuk perempuan. Iyanaro ipake mangolo ko Puangnge. Ya, ya, meskipun narekko engka tau papole ibadah haji nalisu, wah, napita-pita manenni agaganna. Ya, tabbale ladde seddi keadaanna wattunna pakaian ihram tauwe, ya, memiskinkan diri, pas kembali dari tanah suci, masya Allah, engka manenni modele'na iyaro ulawengnge napake. Tanranna ero makkedae pole napapole pakkasiang haji dengan ongkos biaya haji plus, tapi engka mupa maka ega lebbinna he. Ero bettuanna ro. Ya, de to nacappu. Bahkan mega mupi monroe. Kira-kira makkoro kapang, Ibu, di? Takkapponi rekeng pole haji, ipake ero ulawengnge, bettuanna ero engka mupa maka ega lebbinna ero pake marongkosoe. Matu ko lettu ka kampokku iye, genoku, rante-ranteku, cicikku, insya Allah melo maneng matu wassumbangeng ko masigi e, apa makamu ega he. Ya to? Ya. Ada nilai yang seakan-akan pameran harta orang setelah melaksanakan ibadah haji. Mau diperlihatkan semua. Tapi engka to kasi tau lo tana marajae. Aga istilahna iyaro, tauwe naseng, laoi ri tana mapaccingnge, lesui ri tana mapaccingnge to. Apa iyaro wettunna melo lao, nabalu maneng agaganna. Jadi laoi ri tana mapaccingnge, lesui takkappoi ri tana mapaccingnge. Apa cappu maneng waramparanna napake menre haji. Ya. Ya, berarti ini, artinya memaksakan diri, ya, mungkin tidak seharusnya seperti itu. Artinya, ko lisuki na cappu iyaro modalae melo ipake makkareso, oh, berarti kita belum tergolong istita'ah haji, belum mampu. Ya, meskipun mampu, tapi kategorinya belum wajib, nasaba, ya, masih ada yang lain yang perlu dibenahi. Nah, iya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Jadi, latihan memiskinkan diri. Nah, sekarang kita yang tidak berangkat ke Tanah Suci, tidak mengeluarkan biaya yang banyak, kita ditawarkan untuk bulan, apa, Lebaran, setelah Lebaran nanti dengan ibadah kurban. Iyaro idi itawariakki. Ya, dengan pahalanya yang luar biasa. Ya, jadi kita yang tidak berangkat ke Tanah Suci, tidak mengeluarkan ongkos, maka kita tetap di kampung, tapi kita tetap mendapatkan pahala besar dengan memanfaatkan waktu setelah Idul Adha nanti dengan berkurban. Ya, karobaki matu koro. Ya. Usahakan kurban kita adalah kurban yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi engka sara'na, engka rukkonna, tapakanjaki. Jangan sampai kita berkurban tidak bernilai ibadah di sisi Allah. Ri lalenna Akorang malebbi'e, surah Al-Maidah ayat 28, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Watlu alaihim naba'a banai Adama bil haqq." Dan ceritakanlah Muhammad secara benar kepada mereka. Ya. Kisah dua putra Adam, yaitu Habil dan Qabil. "Idz qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Yero anakna Adam, Qabil sibawa Habil, makkaroba maneng. Tapi fatuqubbila min ahadihima, siddimi itarima, wa lam yutaqabbal minal akhar. Yero seddie de naitarima karobana. Nigami itarima karobana? Habil. Iyaro de natarimai Qabil. Ya. Ya, iyanaro pole ri kisana ye Habil sibawa Qabil, onro ladde'na kere-kereng iyaro, nasaba dua massilessureng, ya, dua massilessureng, onro ladde'na makkere-kereng iyaro Qabil sibawa silessurenna Habil, makkeda, "Qala la aqtulannak." De tenna unomu. Ya, jadi gambarannya masalah kurban tadi, Habil diterima, Qabil ditolak kurbannya. Tapi ada kisah yang mengantarai ini sehingga melo nauno iyaro silessurenna. We nauno tongeng. Ya, qala, "Wa lamma yataqabbalullahu minal muttaqin." Makkedai Habil, iyami naterimai Puang Allah Ta'ala, ini ritu karobana tau mateppe'e. Jadi kalau kita mau cerita ini kisahnya Habil dengan Qabil, ya panjang, tapi kita persingkat saja bahwa Habil dan Qabil itu, ini prosesnya kenapa sampai mau membunuh saudaranya. Habil sibawa Qabil sama-sama memiliki kembaran perempuan. Jadi ero Habil engka kembaranna makkunrai. Qabil engka to kembaranna makkunrai. Nah, iyaro wettuero masih dibolehkan kawin silang. Ya, jadi kawin silang. Kembaranna Qabil, ya, dinikahi oleh Qabil. Kembaranna Qabil dinikahi oleh Habil. Tapi iyaro kembaranna Qabil macantik. Kembaranna Habil dena macantik. Nah, di situ mulai ada kecemburuan. Nah, secantik ya kembarakku, iko dena cantik kembarmu, tapi kawin silang. Sehingga begitu besar kecemburuan yang dimiliki oleh Qabil, dia rela membunuh itu saudaranya, Habil. Ya, ini terlepas dari kisah kurbannya tadi. Bettuanna iyaro karobana Qabil demitu naterima Puang Allah Ta'ala. Dena makanja batena. Salah. Habil diterima. Nah, kemudian pada proses kawin silang ini, Qabil cemburu nasaba cantik ya kembaranku, iko de. Ya, kemudian Itu bahayanya kalau orang cemburu. Nah, itu tadi. Kisah manusia pertama yang dibunuh, termasuk manusia pertama yang meninggal adalah kisahnya Habil mati dibunuh oleh Qabil, saudaranya sendiri, karena cemburunya. Jadi hati-hati ki Bapak Ibu di, aja lalo tapacemburi pasangatta. Bahaya tuh. Ya. Ada istilah sekarang Bapak Ibu, gaji 13 yang cair itu bisa menjadi nikmat, bisa menjadi bencana. Karena ternyata, ya, ada sosok yang terbunuh, suami yang terbunuh, bahkan terbakar gara-gara cemburu, hilang itu gaji 13-nya, tidak tahu dikemanakan. Ya, mudah-mudahan insya Allah ko cair di gaji 13 ta idi, atau degaga gaji 13 ta, tapi engka gaji 14 ta, pada-pada ki. Ya, mudah-mudahan genna ipake makkaroba, bara mancaji nikmat ih. Cemburu itu bahaya memang. Nah, inilah tadi. Ya, singkat cerita, ya, nauno silessurenna Qabil, akuni ro monro wettunna mate ro silessurenna, wih, lama dia cari solusi. Naisseng iyaro silessurenna melo yaga ya kasi ito mate. Melo yaga. Kutoni ro monro, ternyata di tengah perjalanan Qabil, naisseng iyaro silessurenna matewe, dena naisseng makkeda lo yaga to matewe ye, naite engka manu-manu mabbitte, namate seddi. Iyaro wettunna mate iyaro seddie, iyaro tuoe nakai iyaro tanae. Nakai i, nappa nasorong iyaro bakkena iyaro matewe, nappa natutupi mantana. Kuiniro monro magguru Qabil, naseng ipakkoi ko to mate. Ya, ikairengi tana, nappa ilemme. Nah, itulah yang kita contoh sampai sekarang. Ko engka to mateta, ya, dibukakan lubang, dijadikan liang lahat untuk, ya, ditutup. Ya, supaya iyaro bakkena, ya, dena mancaji fitnah. Ya, itu belajar dari burung. Ya. Dan manusia yang pertama dibunuh, yang terbunuh, ya, yang membunuh, yang dibunuh adalah kisahnya Qabil dan Habil. Ya, jadi makkedai gurutta, jadi narekko engka tau punnai dosa, makkuke dosa mpuno, tette lolongeng dosa iyaro Qabil, nasaba alena pammunang mabbere contoh mabbuno. Mancaji dosa jariah. Ya, dosa jariah. Ya, seperti itulah. Tapi kita langsung saja pada kisah kurbannya tadi. Jadi kita mau kurban yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Supaya diterima, ya, pertama, pakanjaki niatta. Kemudian, dana yang kita gunakan adalah hasil dari keringat kita sendiri. Bettuanna hasil dari keringat kita adalah yang halal. Ya, bisa juga siapa tahu seddi tomatoa yelengi duit ko anakna, iyanaro napake makkaroba, itu juga adalah hasil kita. Tidak mesti makkeda idi tongeng pappoleang. Artinya halala iyaro dui ipakewe melo makkaroba. Kemudian hewannya adalah hewan yang tepat. Ya, yang halal, berkaki empat, cukup umur, tidak cacat. Dan disembelih pada waktunya. Iya, jaga ka maggere jolo sebelum massempajang leppereng tauwe 10 Zulhijjah. Ya, namutu sapi loppo, namu ini akkarobai, de to panassa mancaji olokolo akkaroban nasaba belum waktunya. Jadi nanti setelah salat Idul Adha nanti. Demikian juga, ya, 3 hari setelahnya, yaitu hari-hari tasyrik. Ada beberapa masalah yang ditanyakan oleh warga, bahkan sempat nafoto yero makkeda, "Essaga ye igere karoba, Ustaz?" Ya, ada yang lubang telinganya, ya, sapi yang lubang telinganya. Ada juga sapi yang robek telinganya. Ya. Ya, ternyata setelah nakaji gurutta ero, kalau dia berlubang atau robek, nah, itu masih dikategorikan tidak cacat. Iyami narekko cippe'i, ya, tallagga isesa. Ya, tallagga isesa berarti itu sudah cacat yang, ya, tidak sah untuk dijadikan hewan kurban. Nah, itu yang ditanyakan oleh orang. Iya. Ya, kemudian setelah disembelih, ya, pembagian dagingnya. Ya, pembagian dagingnya. Iyanaro amala kaminang makanja ri esso allapparengnge, iyanaritu, ya, mappaccolo dara naseng to panritata, mappaccolo dara. Artinya makkaroba. Ya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa innaha lata'ti yaumal qiyamah." Iyaro olokolo yakkarobangnge engkai matu, ya, ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engkai mangolo, biquruniha wa asy'ariha wa azlafiha. Mancaji sabbi manengngi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mappammula tanru'na, iya, bulu-bulunna, termasuk iyaro cakana, sapatunna. Itu yang tidak berharga itu. De'gaga hargana iyaro tanru'na. Iyami ko tanru tedong, sagala rupa wita nagaureng tau e, malampe. Yakko tanru sapi, yakko ilagga i, de'gaga melli. Gaga. Isi kada melo yaga. Bulu-bulunna, de' to gaga hargana. Iyami ko ulina, ya, wedding jaji nelli tauwe. Tapi ko bulu-bulunna de' gaga. Makkutoparo cakana, tidak berharga. Tapi akan menjadi saksi di hari kemudian. Makkeda to panritata, narekko iyaro lanro alena olokolo yakkarobangnge yang tidak berharga di dunia bisa menjadi saksi di hari kemudian, lebbi pahatu daginna. Nah, itu yang dibagikan kepada orang. Iyanaro nangero sepertiga boleh dimakan, sepertiga disedekahkan, dan sepertiga dihadiahkan. Ko meloki mega appalangi lolongeng, memang engka hakta tawa tellu pole ri daging akkarobatta. Tapi ko makkedaiki, "Wai, lobbini walengngi, lobbini walengngi." Ya, silahkan dinikmati. Ya, mungkin, ya, de'na mega kasi wettu, de'na mega dalam hidupnya itu orang dia menikmati daging naseng lobbini waleng. Ya, itu justru lebih banyak, ya, pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kutuniro monro irita keikhlasatta. Ya, jadi ketika kita berkurban, nampakkan juga keikhlasatta. Ya, jangan sampai ada niat, ya, sengaja alena langsung bagengeng iyaro daging karobana. Ya, karena ada niat yang terselubung. Ya, pada-padanna iyaro melo irita makkeda, "Oke. Melo pita-pitang aga jolo sapinna, sapi loppo. Iko sapimmu, sapi biccu." Tongengngi beccu sapinna tauwe, tapi sukku mato sara'na. Artinya, kalau besar, gemuk, lebih banyak daging, lebih banyak pahala bisa didapatkan. Tapi tidak mesti merendahkan. Pakariawa iyaro sapi biccu. Iya, bali bolai naseng sapi biccu. Sapi biccu kan biccu tu mi duina. Oh. Ya, artinya tidak, jangan ada kesombongan terhadap, ya, proses pembagian daging itu. Ya. Ini terakhir. Bagaimana kita bisa belajar daripada hewan itu? Di dalam surah An-Nahl ayat 66, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa inna lakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi min baini farasin wa damin." Ya. "Wa inna lakum fil an'ami la ibrah." Sesungguhnya ada pelajaran, ada perumpamaan bagi kalian dari hewan ternak itu. Jadi engka agguruang melo naleki Puang Allah Ta'ala ri tujunna olokoloe. "Nusqikum mimma fi butuniha," ada yang boleh kita minum dari perutnya. Apanya itu? Ya, dadi'na. Padahal iyaro dadi'na sapingnge, dadi'na ontae, min baini farsin wa damin. Ri lalenna iyaro watakkalena olokoloe, sicampuru'i darae sibawa rotae. Jadi di dalam tubuh hewan itu sicampuru iyaro darae sibawa dadi'na. Tapi Ketika dia keluar dari hewan itu, labanan khalisan, dia keluar dengan, ya, susu yang murni. Sa'igan lisyaribin, yang enak diminum. Aga hikmana, aga gurung pole ri lalenna iye perumpamanna olokolo e narampe Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna watakkalena iyero olokolo e sicampuru'i dadi'e sibawa darae, tapi begitu keluar, dia keluar dengan air susu yang murni. Kuini monro Bapak Ibu e, kalau ada motivasi-motivasi kita beribadah itu untuk orang, ya, misalnya meloki rajin lao mabbere jama, motivasi kita supaya orang melihat. Ya, orang melihat. Orang menjadi saksi bahwa kita orang beriman. Yareka massidakkaki karena ada motivasi supaya Allah lancarkan rizkiku. Toh? Jadi ri tungke-tungke deceng engkae ripapole, engka motivasitta, motivasitta untuk lino. Tapi begitu dikerjakan itu ibadah, pusatkan hanya karena Allah. Nah, dari perumpamaan hewan tadi, boleh jadi motivasi kita bermacam-macam. Ya, melaksanakan ibadah mungkin supaya bisa menjadi contoh kepada orang lain. Ya. Massempajang duhai, niatnya supaya rezekinya lancar. Massidakkai, elo doangekka supaya mabbarakkai usahaku. Nah, ada motivasinya, motivasi lain. Tapi ri wettunna ipogau iyaro agagae, ya, mentokni ipogau, ya, pengantarnya tadi ada motivasi dunia, tapi yang paling terakhir murnikan engka ripapole iyaro agagae nasaba karena Puang Allah Ta'ala simata. Ya, karena Puang Allah Ta'ala simata. Yang paling terakhir, nah, yang paling terakhir terkait dengan merpati yang berkeliaran ketika kita ke tanah suci, ya, terutama ke, ya, Masjid Quba, ya, atau di Masjid Nabawi Madinah. Nah, itu adalah hewan yang ceritanya itu dia tinggal di pohon yang tumbuh di tengah rumahnya orang. Ya. Sehingga iyaro punnana bola, tungke-tungke engka mabbija iyaro janga-janga ero, nalai. Ya, nagere. Tungke mabbija nalai nagere, tungke mabbija nalai nagere. Keberatan iyaro janga-jangae. Naseng, "We, de gaga tahang wijakku ko makkue." Sehingga dia mengadu kepada Allah. Pekko carana nawedding tahang generasiku ye. Tuli nalai nagere punna bolae. Maka diilhamkan oleh Allah, ipodangi makkeda, ya, tajengini, akko nenreki mupi ero pokkaro mae tuoi ri lalenna bolana, nalai anakmu, buangi matu namate. Ya, selanjutnya, ai, naperhatikanni iyaro indo janga-jangae, naseng, ya, ko menre mupi, buangi namate. Menre tongeng, menre si, nenreki si iyaro. Tapi wettunna nenreki iyaro pokkaro maero, tiba-tiba engka tau makketto-ketto iyawa, melo sumbangang. Nonno iyaro punna bolae. Nonnoi, nale sumbangang iyaro tau melo sumbangang. Nappa menre pemeng melo natikkeng anakna iyaro janga-jangae. Mattajenni iyaro indo'na makkeda, "Tajengini matu nabbuang namate." Maddekenni, satu, dua, tiga. Ih, salama'i punna bola. De nabuang. De nabuang. Mangolosi pemeng ko Puang Allah Ta'ala. De nabuang, de namate, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tennanno, engka tu matu onroammu amang. Dan kamu akan banyak nanti, mabbijako matu, koro amakko." Iyanaro namega ladde makkokkoe janga-janga ko Madinah irita, karena memang Allah tunjukkan supaya dia aman di situ. Maga pale naeng na de namate, makkeda Puang Allah Ta'ala, barakkana passidakkana. Barakkana passidakkana. Jadi engka tu passidakkata, Bapak Ibu, wedding jaji engka abala melo kennaki, tapi barakkana passidakkata, iyaro mancaji pallawa. Pallawa pole ri bencana yang akan menimpa kita. Dan terima kasih ya ibu-ibu yang sudah pernah bersedekah, menyumbang di pondok pesantren, dan termasuk bulan Ramadan kemarin, engka tu celengan, engka tu mala celengan, siapa tahu engka lise'na, tapalisumi lise'na. Ya, dan masjid kita, ya, sumbangki ko masigitta, tasumbangi panitiata supaya lancar untuk biaya operasional masigitta, termasuk acara-acara keagamaan seperti ini. Malampe ni kapang, Bapak Ibu, terima kasih atas segala perhatian. Selamat menunaikan ibadah Idul Adha dan ibadah kurban nanti, insya Allah. Mudah-mudahan pada lolongekki appalang mega ri sesena Puang Allah Ta'ala ri tujunna uleng malebbi'e, nennia wettu malebbi'e. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.